faatalofa atu i outou susuga i faafeagaiga ma mafutaga Tusi Paia uma a le Worship Centre i le lalolagi atoa i lenei afiafi. Faamalo le soifua maua, faamalo le soifua laulelei. O se faaopoopoga lenei o le tatou Aoga Tusi Paia i po Sululu, ia po o a lava po o lo o saunia ai outou. A o le aoaoga lenei e fesoasoani atu ai lau susuga a o tatou aumau i taimi faapenei ua oo i ai le lalolagi. Faafetai i le Atua ua maua se avanoa tatou te faasoa ma fetufaai ai i le Afioga a le Atua. Ia o maua foi se taimi e aumau ai i Niu Sila nei i lenei vaitau. O le mea lea, ia lea o le a fai se tatalo o le amata lea o le tatou aoaoga, ia po o le Aoga Tusi Paia i lenei po. Le Atua, matou valaaulia oe Agaga Paia e te afio mai, o oe na tusia le Tusi Paia, e sili ona e malamalama i le laina ma vailaina o le Afioga a le Atua. E o lea matou te valaau ai ia aoao i matou i lenei po i lou Agaga. Faamanuia mai lau Tusi Paia ma lau Afioga na aumai mo i matou, e sulu i o matou vae, o le malamalama i o matou ala i lenei lalolagi pogisa o lo o matou aumau ai. Aoaoina i matou lenei po, ia matou malamalama i mea o lo o tutupu i le matou nei vaitaimi, i lou lava Suafa Iesu ua matou valaau atu ai. Amene. Tusi muamua o le Tusi a Mateio lona mataupu 24, a lona fuaiupu e 9 i le 14. O le aoaoga lenei o lo o alu atu lava i le tusa ma Afioga a le Atua, ia ma saunoaga manino a Iesu Keriso i mea o le a tutupu i le tatou lalolagi i se taimi o i luma. Ia o lea la na fetalai ai Iesu, faamau le Tusi Paia, ia lea ua toe faamanatu atu ia te oe, aua o lena foi ia te oe le Afioga a le Atua. O le a faitauina. Ona latou tuuina atu ai lea o outou i le puapuaga, ma latou faasiotia outou. E inusia foi outou e nuu uma lava ona o lou igoa. O ona po ia e tausoa i ai tagata e toatele, e faalata le tasi i le tasi, ma feitagaʻi i latou. E tutū mai foi perofeta pepelo e toatele, latou te faasese foi i tagata e toatele. E maalili foi loto o tagata e toatele ona ua tupu tele o le amio leaga. A o le tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina lea. E talaina atu foi lenei talalelei o le Malo i le atulaulau uma, e fai ma molimau i nuu uma, ona oo mai ai lea o le gataaga. O le saunoaga lea a Keriso na faapena sa saunoa ai a o i ai i le tatou lalolagi, e faatatau i aso e gata ai. Ia lea la ua tatou i ai nei i lenei vaitau. Afai o oe o le kerisiano, ia e malamalama i le faasologa o le polokalame a le Atua. Aua e leai lava se isi mea o lo o faasolo mai i le taimi lenei. Taimi lava lenei i le tatou lalolagi, toe lava o le polokalame a le Atua lea e totoe. A o le polokalame a le Atua i le lalolagi, ia, o lea ua faasolosolo mai, toe o le faigamalo e tasi lea e tulai mai e pulea le tatou lalolagi. A o polokalame a le Atua e faasolo mai mo tatou i le lalolagi, ia, o lea la ua faasolosolo mai i le taimi lenei. O lea ua tatou i ai i le taimi o le birth pain, a tau le birth pain o le o tiga e pei o le fine a fanau lea au, po o fine a fanau mai. Faapena ona logona o le tiga, faapena foi la le taimi nei tatou te i ai e omai ai faamai ma oge e taua ma mafuie ma ma tele o isi faafitauli. O lea la tatou te i ai, pau le mea ou te le iloa po o le a le umi o le taimi lena lea tatou te i ai. Pe toe sau se isi faamai, pe toe sau se isi mafuie ma nisi mau faafitauli e pei ona taua i le Mateo lava lea 24. Ae o lea ua sau mea muamua a le Atua, o le sosoo mai la lea tatou te talanoa i le mea lona lua lena ua alu atu. Na ona faitau atu i le tusi lava lea a Mateo, o lo o faapena foi ona ioe i ai Paulo i lana tusi na ave i le muamua Tesalonia, a lua Tesalonia, o le mataupu e lua, a o le fuaiupu e tasi e oo i le tolu. Lua Tesalonia, mataupu e lua, fuaiupu e tasi e oo i le tolu, faafofoga la faitauina, ia. O lenei, matou te aioi atu ia te outou le ausoe i le mataupu i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma lo tatou faapotopotoina ia te Ia, ina ne i vave luluina outou loto, pe faaatuatuvaleina i se agaga, po o se upu, po o se tusi, peiseai na ia i matou, peiseai ua oo mai le aso o Keriso. Aua ne i faasese se tasi ia te outou se togafiti e tasi, auā e le oo mai lena aso, seia muaʻi ona taunuu o le tetea ese, ma ia faaalia mai o le tagata o le agasala, o le tagata lea o le malaia. Ia, le mea lena lea o le a tatou oo i ai, faafofoga mai Aoga Tusi Paia uma a le Worship Centre. O le isi polokalame a le Atua lea o le a oo i ai pe a uma le mea muamua lea o le fanau o le, pei o le tinā o le puapuaga o le fafine o le a fanau mai. O le mea soo o le tetea ese. Lea o le a uma ona faamalamalama po o le a le mea e tau o le tetea ese. Polokalame lena a le Atua o lo o faasau i le tatou lalolagi i le taimi lenei. Na foi e molimau ai le muamua Tesalo, le tonu le tusi a Timoteo, mataupu e 4, a le fuaiupu e 3. Muamua le Timoteo, mataupu e 4, a le fuaiupu e 3, faitau. A o lo o tautino mai e le Agaga, e o ese nisi i le faatuatua i tausaga amuli, latou te faalologo i agaga e faasese ma mataupu a temoni, ona o le pepelo o tagata talapepelo, o e ua faamuina o latou lava loto fuati ifo i le ua mea asa, latou te vavao i le faiāvā, ma faasa isi meaai, o mea lava ua faia e le Atua, ia talia ma le faafetai e i latou ua faatuatua ma latou loa le upu moni. Na ua taumafai ia Paulo e tau faamalamalama mai ia le uiga o le upu tetea ese. O le taimi o le tetea ese ma le toe faaali mai o le tagata o le malaia. O le isi la polokalame lena a le Atua lea la tatou agai atu i ai, o le taimi e sauaina ai le au kerisiano, ave ai le au kerisiano i falepuipui ma itagia i nuu uma o le lalolagi. O isi lava e fasiotia, ia onosai foi, e le o puapuaga māmā ma puapuaga mamafa na a le Atua, leai. E ese lava le taimi e sau ai puapuaga na, a o puapuaga amata na o le ola faaleagaga lea tatou te i ai, lea sa saunoa i ai Iesu, e tuuina atu nisi o outou i le falepuipui, o nisi e fasiotia, e itagia foi oe e tagata uma o le lalolagi ona o lou suafa. O puapuaga la na lea o le a agai mai mo lou silafia, a o tatou faatalitali atu i le afio mai o Iesu e ave lana Ekalesia. Mafua ona o le pepelo o tagata pepelo ma le lauasa o le tele o le au perofeta e tulai mai i le taimi le la. Ia ma le tele o le amio leaga o tagata o le a i ai. E faamaonia lea le Tusi 2 Timoteo mataupu e 3 fuaiupu 1 o le 5. A ia e iloa o oe lenei mea, o ona aso e gata ai e oo mai ai aso faigata, aua e avea tagata ma e alolofa i latou ia i latou, o e mananao i tupe, o e loto vii, o e faamaualuga, o e upu leaga, a e le faalogo i matua, o e le faafetai, o e amio leaga, o e loto, o e le loto aiga, o e le tuumavaega, o e faatuaopua, o e le taofi manao o le tino, o e faasauā, o e le alolofa i tagata amio lelei, o e faalata, o e soona fai, o e ua faafefeteina, o e ua tele le manao i mea faafiafia ae leai se manao i le Atua, o e ua peiseai ua amio atua, a o le mana ua i lea mea ua latou teena, ia e alo ese lava i tagata faapena. Ia la ua amata lava ona tau faamalamalama atu ia te oe le Afioga a le Atua ia vaega ia o polokalame a le Atua ua uma ona faataatia e le Atua i le Tusi Paia e oo mai i o tatou lalolagi i se taimi o luma. O mea, o la e faatatau uma lava i aso e gata ai, po o taimi ua latalata le toe afio mai o Iesu, e pei ona vavaloia e le au perofeta ia ma tusi i totonu o le Afioga a le Atua. O ia la mea o lo o faasolosolo mai nei, e le mafai ona tatou alo ai. E le mafai foi ona tatou fai atu i le Atua, taofi lava faamolemole aua aumaia ia mea ua fai si faigata, ua fai si malolosi tele. E le mafai ona toe tuua. O polokalame faasavalia e le Atua, e leai se isi e faitonu ma le Atua. E fai lava e le Atua lana ia polokalame. Ia, ma o le mea la lena o lea ua sau i le taimi lenei. Pau lea o le mea o le tapena ia e tatou, ia ma faamalamalama atu ia te oe, ina ia e malamalama ai i mea ia ua tatou ui ai i le taimi lenei. Tou matauina pea oe le kerisiano ma au le kerisiano, ia tatou iloa mea ia e tutupu i le tatou lalolagi. Ia aua ai ne i faaseseina tatou, e pei ona fai mai o Iesu, e toatele perofeta pepelo, toatele tagata tala pepelo o le a tulai mai e faaseseina outou, taumafai e aveese outou ma le faatuatua, a ia tumau oe la seia oo i le gataaga, ona faaolaina lea o oe. Ma e oo lava lau tala lelei i le lalolagi uma lava, ia o i ina loa e fai ma molimau, ona oo mai loa lea lea o vaega mulimuli o le polokalame a le Atua. O lea la i le afiafi nei, o lea o le a tatou talanoa faapitoa lava i le taimi o le tetea ese, po o le a lea mea e tau o le tetea ese, ina ia e iloa ai ma e malamalama i ai, e le mafai ona tatou avoid ina le tetea ese lea sa lea e saunoa i ai le Atua. Leaga ua uma ona tusia e le Atua i Lana Tusi Paia. E le se Atua la e tusi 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 Paia na leai lea na le taunuu lea, leai. E tusi loa le Afioga a le Atua, fai mai le Atua i le Salamo 119, ua mautu lau Afioga i le lagi. Lona uiga, e le mafai lava la le le taunuu. E tuai lava ae fai mai, e taunuu lava le mea lea e tau o le tetea ese. Lea la ua faamanatu atu ia te oe le kerisiano, manu e le i oo mai, se amuia oe, lea ua logo atu oe e te le i, e le i faateia oe i le mea lea o le piliota o le tetea ese. Po o le a le uiga o lea mea e tau o le tetea ese, a o fea foi o le mea o lo o tusi ai, fuaiupu e 3, O le 2 Tesalonia mataupu e 2 fuaiupu e 3, toe faafofoga foi la toe faitau. Aua ne i faasese se tasi ia te outou i se togafiti e tasi, auā e le oo mai lena aso seia mua'i ona taunuu o le tetea ese, ma ia faaalia mai o le tagata o le agasala, o le tagata lea o le malaia. Ia vaai, se i tau mua'i taunuu le tetea ese. O le a tonu lava le mea o le piliota o le tetea ese lea e talanoa mai ai Iesu? Ia, lea foi ua faamanatu e Paulo ia Tesalonia ia. Ioe. A la le tau e Iesu i o le Mateio, o le taimi o le sauaga o le au kerisiano. O le taimi o le a o ese le au kerisiano mai le faatuatua, o le a faavaatuia i latou, ma latou faapena ona talitonu i le pepelo o isi tagata e omai, ma faaseseina i latou e perofeta, seia oo ina sese ai i latou i le faatuatua. O ese ma le faatuatua. O lona uiga, o tagata sa kerisiano, e le toe kerisiano. Tagata sa faatuatua, e le toe faatuatua. Tagata sa i le Alii, ua ese ma le Alii. Aia, a ua amata ona talitonu i se alii, ona o le pepelo o tagata pepelo. O le mea foi lea, e manaia lava lou faalogologo mai i le tatou Aoga Tusi Paia lea e taumafai atu ai i Aso Lulu uma, ina ia tōmatauina pea oe i le polokalame lea e faasolo mai e Iesu i le tatou lalolagi i le taimi lenei. O lo o faapena ona tatou i ai i le polokalame faasolo a le Atua, e le mafai lava, o lo o maua lea, sa saunoa lelei ai Iesu i le Mataio 24, fuaiupu 11. Faafofoga foi lea lea. E tutū mai foi perofeta pepelo e toatele, latou te faasese foi i tagata e toatele. Ioe, o le taimi la lea e omai ai le tele au perofeta pepelo. Ma ia e manatua, e i ai lava perofeta sao a le Atua ia, e i ai foi le au lauasa. Ia e te iloa lelei lava le perofeta a le Atua, e so o se taimi e perofeta ai, e taunuu. E le mafai ona latou perofeta i ituaiga perofeta foi lea, sao le isi mea, sese le isi mea, sao le isi mea, sese le isi mea, leai. Perofeta moni lava a le Atua e tatala loa latou fofoga, taunuu loa. Ma e taunuu lava e le mafai ona le taunuu. Ae vaai perofeta na e tau o le hit and miss, ia taumafai e aloalo ese ai, aua te mulimuli ai. Aga e hit le isi mea, ae le ae miss le isi mea. E le ni perofeta a le Atua le, le au hit and miss. Tele tele le au hit and miss o lo o feofeoai i luga o le lalolagi i le taimi nei. Vaai le perofeta so o se taimi lava e matala ai lona fofoga, taunuu. E i ai la perofeta faapena na o atu i Samoa. O lea foi na ou molimau ai o mea uma perofeta, ia, i lena taimi, la ua taunuu uma i Samoa. So, tama na, sao lava na aumai e le Atua, perofeta sao lava na a le Atua. O lea foi toe sauni i le tausaga fou, masalo toe asiasi mai se perofeta faapena ia tatou i le tausaga fou. Ae o le taimi lenei, e faaeteete, aga o le taimi lava le omai o perofeta pepelo, tama la e sao le isi perofetaga, sese le isi perofetaga. Fai mai a mea o lau to o le tamaititi lena o le a fanau mai o le tama, ae fanau mai o le teine. Vaai la, ke oo fua lou, lou, lou mulimuli i lena perofeta a la ua iloa ua pepelo ae mulimuli ai lava. Sole e talosia ia faapena i ai sou faiai e pei o le povi e leai se faiaiga e taumafai e aumai se mea mo lou mafaufau. A iloa loa ua sese, aua o le tala a le Atua i le Tusi Paia, tasi le perofetaga e sese, tau ai e maa i oti. E le se perofeta a le Atua le tatala. Ia ua fia perofetaga ua au sese, ae la le tau ai a tou te mulimuli ai a. O i ina iloa ai lou faavalevalea ma leai sou faiai, tiga na perofeta mai e sese, a la e te mulimuli ai a le tagata lena. Ae tatau ona tau ai le tagata ia oti. Aisea? Aua o sese le perofetaga, na tasi le perofetaga sese. O lea, o le perofeta a le Atua e leai se perofetaga sese. Taimi uma lava e perofeta ai. Sao lelei. Perofeta atu le isi alii ae fai mai ia tala e se fatu. E i ai se perofeta a le Atua i. Fai mai le nuu i o lea i ai le perofeta a le Atua, fai mai se fatu, o e aumai. E o atu e fai le perofeta e sau, fai mai o se fatu e sau e perofeta mai se upu mai le Atua, ae fai mai a se le talia e tagata pe a o latou perofeta atu. Aua foi le tupu o Iuta o Isaraelu e le talitonu i le perofeta a le Atua. Ae fai atu lava leai, fai mai se fatu ke la. A fai atu e se fatu ia, aumai se upu mai le Atua. Fai mai lau tama na ia ua lelei. Ia aumai loa ma le upu a le Atua. Aumaiga le upu a le Atua. Ia e ese lava le faalogo a se fatu ia ma tagata uma i le perofeta lea. E le, e le manaia le mea la e perofeta mai ai. Ae fai mai le tupu, le isi tupu, ia le mea lea na ou fai atu ai, aua le aumaia le alii lea. Aua na o mea sese lava mea sese, ae le iloa la e sao lelei, ia o le perofeta a le Atua le tagata lena. Ia ma le fai atu, sao lelei lava le mea lea na perofeta mai ai le tagata o le Atua. So, ia e faaeteete foi la le taimi nei, taimi nei, taimi nei tutu mai tama na perofeta pepelo. Faaeteete se perofeta pepelo i te i ua faaseseina oe ma lou aiga ma lau fanau. Taumafai ke mulimuli i se perofeta sao a le Atua. Ae aua ke mulimuli i se perofeta pepelo. Amen. I le I le 2 Timoteo mataupu e 3, fuaiupu e 1 o le 5, o i gana e tau faamatala ai e Paulo ia uiga o tagata ma foliga o uiga o tagata e a tulai mai i taimi mulimuli o le olaga, ia ma taimi ma aso e gata ai. Faafofoga foi la toe faitau atu le le 2 le Timoteo mataupu e 3 fuaiupu muamua o le 5. A ia e iloa e oe lenei mea. O ona aso e gata ai e oo mai ai aso faigata, aua e avea tagata ma e alolofa i latou iā i latou, o e mananao i tupe, o e lotovii, o e faamaualuga, o e upu leaga, o e le faalogo i matua, o e le faafetai, o e amio leaga, o e le loto aiga, o e tuumavaega, o e faatuaopua, o e le taofi manao o le tino, o e faasauā, a e lē alofa i tagata amio lelei, o e faalata, o e soona fai, o e ua faafefeteina, o e ua tele le manao i mea faafiafia, a e leai se manao i le Atua, o e ua peiseai ua amio atua, a o le mana ua i lea mea ua latou teena, ia e aloese lava i tagata faapena. Ia ua e faafofoga mai i le tele o ituaiga uiga eseese o le a oo i ai le lalolagi. Ae faigofie lava pe a e vaai i ai ma e iloa ia uiga ia. Ae vaai atu loa e faapea uiga o tagata, na e iloa loa, a, o tagata tonu lava ia lea e fai mai le Tusi Paia. Taumafai loa e alo ese ai, alo ese ai. Ae lea o le vaavaai atu lava o amioga ia lea e fai mai le Tusi Paia, ae ke mulimuli lava i ai. Faailoa ai lou faavalevalea tele lava pe afai e ke mulimuli pea i ai. Tele au tupe, tele au meaai e ave i ai. Ae la ua vaavaai atu lava, uiga ia o tagata e lea e talanoa mai ai le Timoteo lea. E omai i tausaga amuli. Taumafai ina ia faapena. Ana o Samoa, o se atunuu e kerisiano, ae faavalevalea ia o latou tagata. Tiga na latou vaavaai atu uiga o isi e faavalea e le isi Samoa. Leai, e le faavaleaina foi tatou e se nisi tagata. E o Samoa foi o mo tagata e i ai faiai e i ai mafaufau. Vaai la oe se Samoa e faavalea i se Maori po o se papalagi i Niu Sila. Ae manaia lava lou malamalama lelei i le Afioga a le Atua. O le mea foi lena na fai ai tatou Aga Tusi Paia, Fesoasoani atu ai ia oe, faamanatu atu le upu a le Atua ia te oe. Ia aua ne i faavaleaga oe tagata. Aua o le faavalea gofie o tagata. Le mea foi lena na alu atu ai le isi palagi, alu le isi taxi, alu le isi hotel, alu le isi hotel, alu atu fai uma lava mea i le car, ae leai se tupe. Ia, pue atu loa i o i le ofisa o leoleo. Ae sa i ai isi leoleo na te musu e tau atu lona suafa, o le taitai leoleo. Ia avatu loa i luma o le taitai leoleo. Fai mai loa le taitai leoleo, a foi e faalelelei le gagua o le taitai leoleo. How many times you fool us? You fool us one, you fool us two, you fool us three, ia, fai mai kama get out. Ia na pau lava lena o le faamatalaga na fai ai, ua, ua masani lava lenei tagata i mo le faavalea. O mea foi lea e Samoa, nofo i Niu Sila ae aua ne i faavaleaga oe e tagata o Niu Sila. Aua ne i faavaleaga oe e se Maori po o se papalagi i inei i Niu Sila. Leai o tagata Samoa o tagata e malamalama lelei i le Afioga a le Atua. Ua leva ona latou taliaina Iesu e avea ma kupu o Samoa. So o le mea foi la lea, e ui lava ina solosola pagota i Samoa, ia ae leai faafetai, mea sili ua faamagaloina tatou e Iesu i tatou agasala. Pau lava lau fesoasoani i pagota, sola ia Iesu, e i ina e toe faamagalo ai oe. Ae aua te sola faaiu e te fiu e sola e tuliloa lava oe e aga e sese telega e faia. O le mea lea, ia e manatua ai la, uiga la nei e le o se vaai ai, o ka toa tele nei ituaiga uiga ua faaali mai. Ia ae aoga tele le tusitusi paia e te iloa ai. A oo loa i ka e vaavaai atu ua aliali mai ia uiga ia o tagata, ia na e iloa loa sole, ka ka tonu lava ia fai mai le Tusi Paia ou te sola ai. Ia a fai mai e sola, sola. Ae le o le vaai atu ua aliali mai ae pipii lava i ai, sola. Sola pei o le sola ia Iosefa. Tago atu le fafine ia Iosefa ae oso Iosefa. Maua mai loa le fafine le ofu e mai e tatala mai le ofu Iosefa ma alu ai latou Iosefa. Ae le o le faapena ona fakagasola ae te le sola. E te fiafia i ai i le mea na i ai, leai. Sola i le sola a Iosefa. Ona faamanuia lea o le Atua ia te oe. E, o le faigata o le kekeʻ ese i le taimi lenei o le lalolagi, pe afai ae toe alu ese se tagata i le faatuatua, ua laka tele le afio mai o Iesu. Amene. E le tatau ona toe i ai se tagata e alu ese ma le faatuatua. Ua tatau ona taofi uma, taofi mau lou faatuatua ma lou faamoemoe, ona toe faitotoa le afio mai o Iesu e avatu lana Ekalesia. A lenei ua toe a se taimi o le laa mai o Iesu e alu ese, sole. Toa maimau uma le fia tausaga o e faatali ia Iesu. Ou te faapea atu, tusa lelei lava oe ma le povi e leai se faiai pe afai e te, e te toe alu ese i le taimi lenei i le Alii. Ae a e faapena ona e tumau i le Alii, se e te faaolaina, e te maua le ola e faavavau. Amene. E le tatau ona e toe alu ese i le taimi lenei ua lata le toe afio mai o Iesu, e le tatau ona e toe faatamala i le taimi lenei ua lata le toe afio mai o Iesu. Maimau e pe a na iloa e Iesu le taimi sau, ua leva ona tau mai Iesu ia tatou, ua tatou uo ai Iesu. Fai mai e le iloa e le uo le mea, e le iloa e auauna le mea e fai e le matai. A le uo, e tau uma e le uo ia ia. A o le faalavelave mai Iesu, ou te le iloa le taimi ou te alu atu ai. Na o lou tama, na o lou tama te iloa le taimi ou te alu atu ai. Fefe pe ana iloa e Iesu, ua leva ona tau mai Iesu ia tatou. A o le faalavelave na o le tama a Iesu na te iloa. So o le mea lea, onosai. Onosai taofi mamao lou faaolaina na i ai i ina. Vaai foi oe i te i ua faapena ona faaseseina se tagata, ia ma e faatofa loa i le Alii. Ae o le mea lena lea o lo o sosoo mai nei i tua atu o faamai ia e omai ma oge ma taua ma taua tala o taua, o lo o faapena sosoo mai ai ma le taimi o le keekee ese. O le faigata le keekee ese i le taimi nei, ma lou toe alu ese mai Iesu i le taimi nei, so lea ua lata le toe afio mai o le Alii. O le isi mea e faigata ai, fai mai, e le toe fai ai se, e le toe mafai ona toe fai se galuega ia te oe pe a e alu ese ma le faaolataga. Sa sili ona e le vaai i le ala o le faaolataga. Amen. Fai mai ua e toe soli le toto o le tama, le atalii o le Atua i le palapala. E faigata tele toe faamagalo oe. Fea o i ai lena mea? Roma e 6, oi o le Epelu e 6, fuaiupu e 4 o le fuaiupu e 6. Se i faafofoga foi le faitau. Aua e le mafaia ia te i latou e na muaʻi faamalamalamaina, na latou tofu foi i le mea foaifuaina mai i le lagi, ma ua faatofutofusia i le Agaga Paia. O e ua tofu foi i le upu lelei a le Atua ma le mana o le ola atalii, ma ua paʻuʻu i latou, e le mafaia ona toe faafouina o i latou ina ia salamo, ina ua toe faasataloina i latou lava le Alo o le Atua, ma faainosia o ia i luma o tagata. Fai mai e le mafai, faigata. O le mea la lena ou te faapea atu ai ia te oe lou uso ma lou tuafafine i le Alii, onosai. E le aoga le keke'a i le taimi lenei ma le toe alu ese ma le faaolataga i le taimi lenei. Ana e faigata ua leva ona e iloa le ala o le faaolataga, ua leva ona e ai ai ma e kofo i ai ma e tanotano i ai ma e vaai molimau i ai le lelei o le Atua. Ae e te toe alu ese loa ma le Atua i le taimi lenei ona o le faaseiga o oe i tagata pepelo. Talofa ia te oe. Ua e misi i faamanuiaga a le Atua. Se o le mea sili lena ona faigata o le sau lea o Iesu e avatu le ina Ekalesia. O tagata e le o i le siitiaga. La ua i ai Ekalesia na oa i le lotu ae le talitonu i siitiaga. Le talitonu i lea mea. Oh sole. Talofa e i nai tagata o lo lotu i se lotu e le talitonu i le siitiaga. O lo o i ai le siitiaga i totonu o le Tusi Paia. A o le faitau le muamua Tesalonia mataupu e 4, fuaiupu 13, 16 ma 19. Na e faamatala ai e Paulo le mea lilo, o le a sau Iesu e siitia lana Ekalesia i le vanimonimo, ma ko latou feiloai ai i le vanimonimo ona o lea i le lagi. Ona toe omai ai laia lea i le lalolagi i le semi mulimuli. E le o iloa e isi Ekalesia, e le o iloa e tagata la e lolotu ai lenei mea lilo ua talanoa atu ai. Se faafetai i le Atua na ta ola mai foi taita ia, se ta te le iloa foi. Sao lava le tala a le toeaina foi lele, na ua sii lava na mea ta te le i ai ai. E le la talanoaga foi lele GST o Samoa. E ua fai atu le isi toeaina, ua e iloa ua sii le GST. Ae fai mai le isi toeaina, ioe, na ua sii lava na mea ta te le i ai ai. Faapea e ia, faapea le toeaina ia o te mea e ai. Ae leai o le GST o le tau o oloa. Ia e faapena la, lea e tau atu le siitiaga ae fai mai le isi, oi sole, ta te le iloa lena mea. A lea ua logo atu nei oe, o lo o i ai le siitiaga o lea e faatali uma i ai le au kerisiano. Vevesi pea le lalolagi ia i mea o lo o vevesi ai, ae sauni oe le kerisiano, faamaopoopo lou ola faaleagaga. E i ai mea lelei la e agai mai mo oe. Ia e alu i le siitiaga. Ia e alu i le siitiaga, ia ou alu i le siitiaga, tatou o uma i le siitiaga. Ae tuu lenei lalolagi e tele i faamai, na o faamai, faamai mea ia o le a oo mai. O ai e toe fia nofo i se lalolagi na o le maimaia le mea e maua ai. Manaia le tatou o i le lagi. E maua ai ia le malosi ma le ola fai mai e le toe i ai ni faamai faapenei e toe i ai i le lagi. O le a puipuia tatou e le Atua ma fafaga tatou e le Atua. Amene. Amene. Praise God. O le faamaoniga la lenei o le faamatalaga a le Atua, o le Tusi Paia, e uiga i lenei mea o le keekee ese. Keekee au faapea oe pe pau ia o molimau o le Tusi Paia i mea o tagata e keekee ese. Leai, e le na o le pau lea. Faafofoga oe ia lea se i faitau atu le mea o lo o sau ai le keekee ese. O le a toe faitau mai le susuga ia Faapopo, po o Paul Semau. Ia le Afioga a le Atua i le 2 Tesalonia, mataupu e 2, a le fuaiupu muamua e oo i le 3. Faitau. O lenei, matou te aioi atu ia te outou le au usoe i le mataupu i le afio mai o lo tatou Alii o Iesu Keriso, ma lo tatou faapotopotoina ia te Ia, ina ne i vave luluina outou loto, pe faaatuatualeina i se agaga, po o se upu, po o se tusi, pe i se ina ia i matou, pe i se i ua oo mai le aso o Keriso. Aua ne i faasese se tasi ia te outou i se togafiti e tasi, aua e le oo mai lena aso, seia muaʻi ona taunuu o le tetea ese, ma ia faaalia mai o le tagata o le agasala, o le tagata lea o le malaia. Se i muaʻi taunuu le tetea ese, ona oo mai lea, ona faaali mai lea o le tagata e tau o le tagata o le agasala. Oti lelei saunoaga a Paulo i i mea lea, ma o lena e taumafai e faatulaga mai ia le polokalame lea e agai mai nei, lea la e tatou te agai atu i ai. O lea ua tatou i ai i le mea e tau o le birth pain, e le iloa po o le a lona umi, sosoo le birth pain, ia, ma le, ma le tetea ese, ia, po o le o ese o le tagata i le faatuatua. O lea foi la ua warn atu oe i le kerisiano, taofi mau lau lamepa. Ou te iloa le upu a Iesu fai mai, ou te vave alu atu, taofi mau le pale ua ia te oe ne i pao i se tasi lou pale. So e uu mau, uu mau lou faaolataga, ua lata le afio mai a le Alii. Ua e faitotoa lona toe afio mai, toe a le matala o le faitotoa laa mai loa ma Iesu. A nei lava o lo o tau faatamala oe e te vaavaai atu i le lalolagi ma mea mea faafiafia o lo o i ai le lalolagi, leai, taofi mau pea lau faaolataga. O le isi mea o Iesu na taua upu ia i le Mataio 24 fuaiupu e 9 i le 13 faitau. Ona latou tuuina atu ai lea o outou i le puapuaga, ma latou faasiotia outou, e inusia foi outou e nuu uma lava ona o lou igoa. O ona po ia e tausoa i ai tagata e toatele, e faalata le tasi i le tasi, ma feitagaʻi latou, e tutū mai foi perofeta pepelo e toatele, latou te faasese foi i tagata e toatele. E maalili foi loto o tagata e toatele, ona ua tupu tele o le amio leaga, a o le tumau seia oo i le gataaga e faaolaina lea. Fai mai e maalili foi le loto o tagata ma o ese ai ma le faatuatua. Ae a o le tagata e tumau se oo i le gataaga, e faaolaina o ia. So o le mea lea, afai ua tau faamaalili lou loto, toe ave i luga e toe faavevela. A leai, vaai se microwave e faavevela ai lou loto. Faavevela mo le alii. I le muamua Timoteo mataupu muamua fuaiupu 19, o le numera 19 20 lea o le a faitau atu. Lou atalii e, Timoteo, ou te tuuina atu lenei poloaiga ia te oe, pei o muaʻi valoaga ia te oe, ina ia e tau ai le taua lelei, o lo o ia te oe le faatuatua ma le loto fuati ifo e lelei, ua lafoaiina e nisi, o e ua faavaatuia i latou i la le faatuatua, e i ai Umenaio ma Alesana, o e ua ou tuuina atu iā Satani, ina ia aoaoina i laua, aua ne i upu leaga. O toalua le aualii lea e taua i le tusi lea, o Eumenio ma Alesana. Mai o tagata ua faavaatuia i le faatuatua ma ua o ese mai ma le faatuatua ia Iesu Keriso. O fesili po o ai Eumenio ma Alesana, o le tali, o mopana ia po o tama ia na o ma Paulo i le e talaa. O le aualii ia sa faapena ona fesoasoani ia Paulo i le faatinoga o le galuega ma le talaiga. A ua o ma Paulo i le aualii ia, ia ua toe foi le aualii ia i le lalolagi. Ua toe mananao le aualii lea e toe ola i le fiafia i le mea e ola i ai. Fai ituinauga o le tino ma ituinauga o mata, ma mea uma lava o le lalolagi nei. Ua manao le aualii e toe foi i le lalolagi ma toe ola pei o tagata o le lalolagi. E le fiafia le aualii ia Paulo ma galuega faaleagaga. Ia lea la o lo o tusia i le tusi lea, ia e malamalama i ai. O le aualii ia, e le i lelei tele se tulaga na oo i ai na toe foi i tua ia e le Eumenio ma Alesana. La la e tusia i ina e Paulo ia Timoteo, manatua tagata ia e toalua, fai lea faataitaiga ia te oe lou atalii o Timoteo. Alu ese ma le aualii ia, alu ese foi ma tagata faapea, e o i le faaolataga, ia toe o ese ma le faaolataga. Pea foi lea, afai o i ai se backslider o lo lua e mulimuli ai, alu ese ma le tagata lena ua foi i tua lona olaga. Na o mea foi i tua mea na ke lua faia. Ae manaia lou alu oe mulimuli ia Iesu e kua i pele alii na foi i tua. Ua na o mea foi i tua mea na sa fai le a ko ekalesia mai la e alu solomuli a le matou ekalesia. Na o mea solomuli a mea na e maua e na e alii na ke lua feoai. E sili na tuu e pea e alu solomuli ai pea ia. Ae taumafai e alu i luma lau taavale, alu i luma lou olaga i le Atua. I le tusi lea le lua le Timoteo mataupu e tolu fuaiupu e muamua e oo i le tolu. O la e mataupu e lima, faitau fuaiupu e muamua e oo i le lima. A ia iloa e oe lenei mea, o na aso e gata ai e oo mai ai aso faigata, aua e avea tagata ma e alolofa i latou ia i latou. Ia ua e faalogo e fai mai e koe e alofa tagata ia ia te ia e le toe alofa i le Atua, ae alofa muamua ia ia, e le toe alofa i le isi tagata, e muamua ia. O le a le isi ituaiga olaga? O e mananao i tupe, Na ku pea le olaga e le koe manao ia Iesu, o le ku pea le mea lea e manao i ai o le isi. O e loto vii. Ia. O e faamaualuga. Ia. O e upu leaga. Ia. O e le faalogo i matua. O, fai mai e le faalogo i ni matua, la sui amio a tamaiti ma fanau i le taimi lea. E le toe fia faalogo i le tama ma le tina. Alu. O e le faafetai. O e amio leaga. Ia. O e le loto aiga. Oi solo. O e tumavaega. Ia. O e faatuaopua. Ia. O e le taofi manao o le tino. O e faasaua. O e le alolofa i tagata amio lelei. Ia. O e faalata. O e soona fai. E faalogo mai ai. O e ua faafefeteina. O e ua tele le manao i mea faafiafia, ae leai se manao i le Atua. E vaai la i tonu falekalapu ua tuai pakukui falekalapu ai sa ua fiafia uma tagata e o i sisiva le falekalapu ma fai ai le tuigagauga i tonu falekalapu. Kiga ona fai atu le Malo ave falekalapu i uka i Vaitele uka e o ai ai lau tafao falekalapu. Pe fai le togavao e o ai a le togavao i sisiva i ke moni le togavao. Aua foi o tagata e fiafia latou i ai. O le mea lena lea e tupu nei, lea ua tatou vaavaai atu i ai i iuga o le lalolagi ma, ma, ma toe taimi o le tagata. Po o fea le mea e i ai le amio leaga, e matuai tupu tele le amio leaga. I la le fuaiupu lena, a o le Peteru e 2 mataupu e 3 fuaiupu e 17 ma le 18, faafofoga le faitauga e Peteru. O lenei le au pele, ia outou faaeteete ia te outou, auā ua muaʻi loa e outou, ne i taʻitaʻi eseina outou i le sesē o e faaletaupulea, tou te paʻū ai i le mea sa outou tumau ai, a ia tutupu outou i le alofa tunoa ma le poto iā lo tatou Alii o lo tatou Faaola lea o Iesu Keriso, ia iā te ia le viiga i ona pō nei, ma ia oo i le faavavau lava. Fai mai e faaeteete i le, i te i ua e paʻū mai i le mea sa e i ai. Lona uiga fai mai, faaeteete oe aua ne i e toe foi i tua, a ia e tumau i le mea la e te i ai. Afai o oe e faaolaina, tumau pea i le faaolataga. Aua le alu alu toe paʻū mai tua. O mea foi lea, afai o e faaolaina, taofi lau faaolataga. E i ai le aoaoga lea e finau ai isi tagata, ia lea la ua avatua se, se tali maumautu mo lau susuga. Le aoaoga faapea, once save, always save. Tusa la pe toe foi i tua lou olaga, e te save lava. O le tau sao atu, e leai se mea faapena. O mea na a le au alauasa ma le au fia popoto. Ae o le sao o le faaupuga faapea, once save, always save e sao pe as long as you stay safe, e i ai pea le faaolataga. Ae leai se mea faapea e te save e alu e tafao i le lalolagi ae te save lava, oi e leai. Faafofoga foi lea o le a faitauina le Afioga a le Atua e faapena ona faamaonia atu ai ia te oe. E le sao tele le talitonuga lena e feoai ma nisi, once save, always save. A o le sao o le mea, e tau o le once save, always save, as long as you stay safe. Aua e le mafai e lau amiotonu pe afai e te oti ia o leai se amio leaga o lo o i ai, e le aoga lau amiotonu. I faalogologo foi le tusi le la faitau mai o le Esekelu lona mataupu e 3. Faitau. A ou te fai atu i le ua amioleaga, e oti lava oe, a e lē apoapoai atu iā te ia, ma e lē fai atu i ai e apoapoai atu i le ua amioleaga ia liliu ese i lona ala leaga, ina ia ola ai o ia. E oti lenā tagata amioleaga i lana amio lē tonu, a o lona toto ou te taui atu lea iā te oe. Ae afai e te apoapoai atu i le ua amioleaga, A e lē liliu ese o ia i lana amio leaga ma lona ala leaga, e oti o ia i lana amio lē tonu, a o oe, ua laveaina oe iā te oe. A liliu ese foi le ua amio tonu i lana amio tonu, a e fai le amio lē tonu, ona ou tuuina atu lea i ona luma se mea e tausuai ai, e oti o ia, e oti o ia i lana agasala ona ua e lē apoapoai atu iā te ia, e lē manatua ana amio tonu sa na faia, a o lona toto ou te taui atu lea iā te oe, a o oe, Afai e te apoapoai atu i le ua amiotonu, ina ia le agasala le ua amiotonu, e le agasala foi o ia, e ola lava o ia, ina ua apoapoaina o ia, oe foi ua laveai oe iā te oe. Ia o lena le saoga o le mea, e fai mai afai e te amiotonu, ia amiotonu pea. E oo mai lava le aso teuteu e amiotonu, e mautinoa la e manuia oe. Ae afai e te amiotonu ae te oti ifo ua e agasala, ua amio leaga, fai mai e le mafai e lau amiotonu ona faapena ona toe tulai mai luma o le Atua, e faamasino oe e le Atua i lau agasala na e oti oe e faia. So o le mea lea, e le sao tele lena mea faapea mai, once saved, always saved. Leai, sao pe a faapea, as long as you stay safe. Ia oo mai lava le aso o lou gataga po o lou aso te oti ai, o la lava e te faamaoni lava i luma o le Atua. O le a toe faitau atu le isi fuaiupu. O e foi le atalii o le tagata, fai atu ia i tagata o lou nuu, e le laveaina le ua amiotonu i lana amiotonu i le aso e solitulafono ai o ia, e le paʻū foi le ua amioleaga i lana amioleaga i le aso e liliu ese ai o ia i lana amioleaga, e le ola foi le ua amiotonu i lana amiotonu i le aso e agasala ai o ia. A ou te fai atu i le ua amiotonu, e ola lava ia. Afai e faalagolago ia i lana amiotonu ma ua fai le amioleaga, ona le manatua le o ana amiotonu uma, ae oti o ia ona o amioleaga ua ia faia. A ou fai atu foi i le ua amioleaga, e oti lava oe. Afai e liliu ese ia i lana agasala, ma ua fai e ia le amio tatau ma le amiotonu, afai e faafoi le ua amioleaga le mea e tuu faatau faafaafatau, ma toe avane le mea na ia fao, ma ia savali i sauniga e ola ai, ma ua le fai le amioleaga, e ola lava ia, e le oti. O ana agasala ua ia faia, e le tautaua ia te ia, ua ia fai le amio tatau ma le tonu, e ola lava ia. Ia, lena la, sao la le mea lea, o le sao foi lena o ala o le Atua. Fai mai ala o le Atua a e amiotonu, tumau pea lau amiotonu, ae oti lau amiotonu, e faaolaina oe. Ae afai na e ola i le amiotonu, ae amio leaga, ae oti lau amio leaga, fai mai tala a le Atua, e le aoga lau amiotonu i le amio leaga na e faia ma e oti ai. E le toe taulia lau amiotonu. Ua cancer uma lau amiotonu ona o si au si au alope lea na toe faga mulimuli si au komeso lea na fai ai e oki ai. Tai pei o le komeso le isi faifeau lea e oki o ae oki ae e tsunami o e oki ae na ese le fafine la ke faatasi o i Samoa. Ae tiai lona toalua i inei i Niu Sila. So e talofa la le tamaloa lena po o le faifeau na. Ia, e alu atu loa le faifeau na e tei alu atu, ua leai se faaolataga o faatali mai ma ia. Aua o la e feoti foi o le tsunami, ia e maliliu foi le tsunami, e ese le fafine la e te maliliu, ae tiai lona toalua i inei i Samoa, i inei i Aukilani. Ia o faiga lava na ua tatou oo i ai, aua fai mai la, taimi gata ai, faatoa tupu tele le amioleaga. Ia, fai lava oe, se i fai sao le tala foi lele a le vale a Amerika Samoa, o tigaina, fai mai tigaina, ia, fai lava se i ta le lua. Ia, tailo i ai, la ua, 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 ua maliu tigaina, le i ta le lua se i totogi mai amio tagata o lo o faia. E le se mea lelei. Ma o lea la ua, ua tau atu fesoasoani atu, tumau pea oe ia i lau faaolataga, ma tumau oe i le talalelei a Iesu ma le faaolataga a Iesu. Aua e te alu ese ai, taofi ia mau. A ia ni maea, vaai ni maea sapagi po o ni maea ua mea e saisai e gogo ai ia mausali. O le upu mulimuli o lo o maua lea i le Ia, na, na maua atu le Epelu. Na la ua matuai faamautinoa Epelu. Faigata tele na toe salamo ia tagata. Le te fua ka vaai se tagata e toe foi i tua. Tuai faigata salamo. A fai atu i ai e pei ua oso le faalii. A tele atu i tala ua faapena pei faatafatafa mai pei se malie ia te oe. Ae le tio la lea fai mai tala e faigata tele se tagata na faamalamalama muamua pe a toe foi ese ma le faaolataga ona toe fia faalogo ia oe ma sau fautuaga. A fautua atu a ua fia misa mai. Aisea? Aua foi ua tele le fia poto ma le amioleaga, fiafia i le amioleaga. Ia ae le afaina. Mea sili lava lea ua tau atu ia te oe, o lea e agai mai le taimi o le keke'e ese. A oo mai le taimi lena, e tumau ai oe i le taimi lena, ia matua faapena ona alualu ai i luma lou fiafia i le Atua. Ae a vai e te i ua sau le keke'e ese lea ma e keke'e atu ai ma oe ma e alu solomuli ai ia ma oe. E taunuu ai le tala foi lele, lea ua oo mai nei, mai, ia God bless you as soon as possible. Leai, leai na mea as soon as possible. E faamanuia oe e le Atua i taimi uma o lou olaga ma aso uma e te ola ai. E faamanuia ai lava le Atua ia te oe. E oo mai lava i le taimi nei, o lea lava ua faamanuia mai le Atua ia oe i le taimi ke vaai ai e alualu ai lava le faamanuiaga a le Atua ia te oe i aso uma o lou ola. Fai mai aso uma e la, surely goodness and mercy shall follow me all the days of my life. So o le mea foi lea, ia, o nai manatu mulimuli lea o le tatou Aoga Tusi Paia, e faapea, o le tagata e faigofie ona e iloa mo tagata o keke'a ese. Tagata e keke'a ese ma o ese le faaolataga, se tagata ia ua fiafia e fai mea e le finagalo ai Iesu. So se mea e le finagalo ai le Atua, o mea lava e fiafia latou e fai. Tai pei lava o le fafafine foi lele, e tiga ona fai atu e le fafafine, o ia o Kavika, fai mai ea ua leva ona oti Kavika. A o ia o Sabrina. E le toe manao ia Kavika ua fia igoa ia Sabrina. E se a le mea e le toe fia faalogo lava i se mea sao o le Afioga a le Atua. E oo i le Tusi Paia e le toe fia faalogo i ai. E oo i au fautuaga e uiga i le Atua e le toe fia faalogo i ai. Aisea? Aga o le tagata ua manao keke'e ua leva ona fia alu ese. Ma e le mafai foi ona e toe faapena ona e taofia se tagata ua fia alu ese. A ua fia alu ese a ia, ia, o lona ia malie ua alu ese ai. Te le tautulia foi tagata na. E o ese lava latou. Ma e fiafia lava latou i tagata faapena ua latou filifilia le olaga e ola ai. A oe, taumafai e tumau. Ma o tagata e fiafia e kelekele ese, o tagata e le manao e fai le finagalo o le Atua i o latou ola. A oe, a e manao e te tumau iā Iesu, fai le mea manao ai Iesu, ae faia le mea e te manao ai. Fai le mea manao ai le Atua, ae le faia le mea e te manao ai. O lona lua o tagata nei e o i kekeese, o le tala a le Tusi Paia fai mai o tagata e se le ni tagata o le Alii tagata na mai le amataga. Na omai fua lava i le faaolataga ae le ni tagata o le Alii. E ese foi mea e ono ala ai ona omai. Masalo o le isi alii na ala ona sau o le kenikiki na i ai i totonu o le mafutaga. Po o le isi tama na sau o le isi kenikiki na i le faaolataga. E le i sau ia Iesu. Leai e pei foi le pei foi le faalaka le fui ai i le esi. Na ala ona sau o le faalakaina o se kenikiki na i totonu o le mafutaga. E maua loa, ia toe foi loa i tua. Ae mea sili ia ua kasi le kamau ua mate. E leai, ua mataala lelei outou kenikiki na i totonu o le faalakaga. Pupula maka ua fai meaai. Vaai lelei tama faapena, a sau o oe e fai ai, leai. I'm sorry, I'm not available right now. Fai ai, fai ai le tama na, not right now. Nga ua e vaai atu i ai. E ala ona sau i le faaolataga ma le Bible study, o oe, e le o sau ia Keriso. Lona uiga la e maua loa oe, ia faatofa loa ia Keriso. So o le mea foi la lea i le va o tama ma le va o tamaitai, ia pupula lelei ma vaai faalelei. Faapena foi outou fafine nofo taitoatasi. Aga o Samoa, la e sue ni fafine nofo taitoatasi e nofo mau i Niu Sila. E maua ai ni latou pepa nofo mau i Niu Sila. E ala ona nofo ia oe, e le o le fia nofo sao ia oe, e ala ona fia nofo ia oe o le fia sau i Niu Sila. O kou na e umia ia mo mo o pema o foi o citizen a Niu Sila, se piki lelei ka ke nofo i ai. Ua e ese le mea e ala fia nofo le si kenge la i Samoa, le tama lea i Niu Sila. E ala ona fia nofo ai, e maua ai sana nofo mau sau i Niu Sila. E uma loa lua faaipoipo maua lona nofo mau, ia. E vaai loa i le mea na vaai ai le asini ae toe alu le kenge na sue se isi tagata e alu i ai. So o le mea foi lea, se vaai faalelei, vaai ma le poto. Fai mea uma ma le poto, fai mea uma ma, ma, e, mai le finagalo o le Atua. Aga e ese lava mafuaaga e ala ai ona omai isi tagata i le faaolataga. E i ai foi latou agenda, e i ai foi latou hidden agenda e ala ai ona omai i le mafutaga. Fai mai la tala a le Tusi Paia, se le ni tagata o tatou latou, o tagata o le lalolagi. O la ua toe foi lava latou i le lalolagi aua o tagata o le lalolagi e le ni tagata tatou. Faafofoga foi lea o le a faitau atu le Tusi Paia o lo o sau ai lena mea. Oi talofa ia te i latou e fai mai ua lelei le mea leaga, ae leaga le mea lelei. O e fai ma malamalama le pouliuli, ae fai foi ma pouliuli le malamalama. O e fai ma mea suamalie le mea oona, ae fai ma mea oona le mea suamalie. Ia, o e faalogo i ai. O le taimi la lena o le a omai ai ituaiga tama leaga ia. Kama leaga ia fai mai e fai mea lelei ma mea leaga. A ka tilotilo i le mea leaga, fai mai o le mea lelei. Ia, a avatu le mea lelei, fai mai o le mea leaga. So, faaeteete koe ngā ka faapena. Ma o koe ngā mea ngā la o e ka ka lalolagi nei. O le a lakou vivii i mea leaga. Ia fa, siitia mea leaga fai ma mea lelei. O le a lakou taumafai foi e faapena ona faaleaga se mea lelei. Aua foi ua leaga o lakou olaga e le toe muia. A o oe le kerisiano, o lau lea fautuaga ia te oe, ma le fautuaga foi lea o le feau i le afiafi nei. A o le tumau, se toe faitau mai lava le fuaiupu lena, le Mataio 23, 24 fuaiupu e, pe a fuaiupu e 12 ea. Ia la faafofoga atu lea la faitau atu. E Mataio 14, 24. A o le tumau, se oo i le gataaga. E faaola. E malili foi loto o tagata e toatele, ona ua tupu tele o le amio leaga, a o le tumau seia oo i le gataaga, e faaolaina lea. Ia, na tonu lava, fuaiupu e fia la na? Fuaiupu na e 13. 13. A o le tumau seia oo i le gataaga. E iu lelei le tagata e tumau. A o le tagata faale-tumau o gala, e le iu lelei foi. So o le mea lea ia e tumau i le Alii o Iesu, tumau lau faaolataga ma lau tautinoga ua i ai. Tumau aua ne i e alu ese ai. Se oo lava ina afio mai Iesu la e te tumau lava. E i le faamatalaga foi pei e malie foi ia, fai mai ua fai atu ia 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 le faiaoga Tusi Paia, latou o i le lagi, i tou te o atu. O le o le o le aoaoga la sa aoao e le Alii, o le mea e tau o le submit, o le tumau i le upu. Ia taumafai lava lea e tau faamalamalama foi tamaloa i le mea tau submit o le fafine i le tamaloa. Ia fai loa le faamatalaga a le alii i se auala e tau malamalama ai. Fai mai ua o atu nei i le lagi tamaloa ia e toafa. Ia filifili lava ia le faitotoa e alu ai le tagata ia. Fai mai la o le isi faitotoa e tutu ai i luma mo tamaloa e le e le sub, e foi e le submit i ai latou taitoalua. E le gaua'i. E le gaua'i ai latou taitoalua. A o le isi faitotoa e tutu ai na o tamaloloa e gaua'i ai latou taitoalua, ia maua le ola e faavavau. Fai mai la e alu atu le isi tamaloa, tu ai lava le isi tamaloa lea. Fai atu loa, sole la e mea e te tutu ai i ina, fai mai le tala a le tamaloa lea. O le faitotoa lea fai mai lou toalua ou te tutu ai. Aua ou te alu i se faitotoa. O lea ou te tutu ai ai i le faitotoa lea. Fai mai lou toalua o le faitotoa lea. Fai atu loa le tamaloa, e loa le faitotoa na tutu ai tamaloa e le, e le usitai latou taitoalua, e le faalogo, na o le faalogo lava latou taitoalua, e le fia faalogo le taitoalua ia latou pe tamaoi ka fefe. Ia, E faapena, faalogo mai i le tala lea e fai atu ia te oe i lenei afiafi. O ne e alu atu e tutu i le faitotoa, e tutu i le tagata e le faalogo. Ae manaia lou alu i le mea e te faalogo lelei i le tala lea ua avatu, a o le tumau seia oo i le gataga, e faaolaina lea. E taumafai e tumau lou faaolataga, taofi mau le faaolataga, taofi mau le mea o ia te oe. Faaiu atu i le tusi o le Faaaliga. Faaaliga na e 22, pei o le fuaiupu e 14 ea, 14 po o le 12. Ia taofi mau lou pale ne i fao se tasi, ou te vave alu atu. Manaia lou faalogo mai i le Afioga a le Atua, faaiu ai le tatou Aoga Tusi Paia i lenei po. Faafetai tele lava le onosai. Faamalo foi i susuga i faafeagaiga le tauasuina o le ipu o le ola ma le aoaoina o le Afioga a le Atua, aua se manuia o aiga ma fanau ma tina, ia aemaise foi tatou uma lava i le lumanai. O le tusi lenei e faaiu atu ai le tatou Aoga Tusi Paia i lenei po, o le a faitauina. O le amio le tonu, ia amio le tonu pea o ia. O le eleelea, ia eleelea pea o ia. O le amiotonu, ia amiotonu pea o ia. O le paia, ia paia pea o ia. Faauta foi, ou te vave alu atu. Ua ia te au foi le taui ou te taui taitasi atu ai, tusa ma lana amio ua fai. O a'u le Alefa ma le Omeka, o le amataga ma le gataaga, o le muamua ma le mulimuli. Amuia i latou e faia ana poloaiga, ina ia taga ia i latou le laau o le ola, ma ia latou ulu atu i le aai i ona faitotoa. Auā ua ituāpā o uli, ma e faatau laitu, ma e faitaaga, ma e fasioti tagata, ma e ifo i tupua atoa uma lava o e e ua loto i le talapepelo ma latou faia. O a'u o Iesu na ou auina atu la'u agelu e molimau ia te outou i ia mea i Ekalesia. O a'u o le a'a ma le fanau a Tavita, o le fetū ao pupula. Ua fetalai mai le agaga ma le fatoā nofotali, inā sau ia. Inā fai atu foi ia o le faalogo, inā sau ia. O le fia inu, inā sau ia atoa ma le manao i ai, inā ave fua ia le vai o le ola. Auā ou te tautino atu ia te i latou uma o e faalogo i upu o le valoaga o lenei tusi, ai se tasi e faaopoopo mai se upu i nei upu, faaopoopoina atu e le Atua ia te ia o mala ua tusia i lenei tusi. Ai se tasi foi e aveese se upu i upu o le tusi o lenei valoaga, e aveeseina e le Atua lona tofi i le tusi o le ola, ma le aai paia ma me ua tusia i lenei tusi. Ua fai mai le molimau i nei mea e moni, ou te vave alu atu. Amene. O lea lava le Alii e Iesu, ia e afio mai. Ia ia te outou uma le alofa tunoa o lo tatou Alii o Iesu Keriso. Amene. Ia, o se upu lena i lenei afiafi ua saunia mo outou, a outou faafofoga mai i le tatou Aoga Tusi Paia i lenei po. Ua aoao atu le Tusi Paia ina ia faapena ona manuia lou olaga, ia ma tatou faatalitali pea i le toe afio mai o Iesu e avatu le tatou, tatou feiloai mai ai i luga i le ea i le vanimonimo. Ia faamanuia le Atua ia te oe, faamanuia foi le Atua i tatou aufaigaluega, susuga i faafeagaiga uma lava, ia aemaise foi outou faletua ma nofo alo. Faamalo le tau, faamalo foi le tauatai, faamalo ia le aoao ma le laugaina o le upu a le Atua. Ia ae o se aoga Tusi Paia lau saunia e outou auauna i lenei po, o lo o matou faatasi ma le auuso nei o lo o pueina le tatou lipine. Ia, faafetai tele lava i le Atua. Susuga ia Faapopo Semau, ia, o le, o le alii o lo o vaaia le camera o le Susuga Isaka Fatu, Susuga ia Josh Seiuli, ia, ma le vaega lea o le tapenaina tatou teu i le faletua ia Mara, ia, ma le, ma Lavina Mafoe. Ia, o le matou aufaigaluega la lenei po. Ua faapena ona sii mai nei le TV One a Niu Sila e faasalalau atu ai. Ia faafetai ia viia le Atua. Ia o le a foi se matou sese, ia faamagalo mai matou. A o le matou taumafaiga lena lenei po, matou te alofa tele atu ia te outou. Amene. Faamanuia lava le Atua i lau taumafaiga ma ia e tumau tatou feiloai i le ola e faavavau. See you soon. Ia faafetai tele lava. Ia faamanuia le Atua i le suafa o Iesu. Amene.